Jadi la ilaha nyoe sigohlom na Nabi Muhammad lé, Islam nyoe ka teucab lé. Cit kana bukti jih dalam kitab Daqaiqul Akhbar geuceritakan idéh malaikat yang pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah malaikat muqarrabin. Phon-phon that sigohlom na langét ngon donya geupeugét malaikat muqarrabin. Malaikat nyang paleng rayeuk, paleng toe ngon Allah Taala. Watée lheueh geuciptakan malaikat muqarrabin, geusujud lé Allah Taala seulama 10.000 tahun. 10.000 thon sujud mantong bak Allah Taala, hana beudôh-beudôh. Bak tiwoe geubeudôh cut, "Wahai muqarrabin, angkat kepalamu." Watée geubeuet, langsong deuh meutuléh inan, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Teukeujot. Watée geubaca "La ilaha illallah", bak pintoe geureubang. Watée geubeudôh laju sujud nyan, langsong deuh pintoe geureubang nyan meutuléh. Dak istilah nyan peue? Gapura. Nyoe keunan puléh ata gampông, gampông deuhan, gampông lapang, nah. Meutuléh, nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Watée geukalon kalimat nyan, teukeujot malaikat muqarrabin teukeujot. "Ya Allah," geulapor bak Allah, "Ya Allah, lôn pike lôn nyang peurtama that Tuhan ciptakan. Uparina Muhammad, soe Muhammad nyan, sehingga Engkau persandingkan dengan nama Engkau." La ilaha illallah, Allah, langsung Muhammadar Rasulullah. Peue jaweueb Allah, "Hai malaikat muqarrabin, deungon sabab Muhammad nyoe keuh lôn peugét gata." Oh ya Allah, pike lôn, poda, bagi ngon sabab gobnyan keuh lôn peugét lôn. Toh gobnyan, nyoe keuh nyoe, nyoe keuh Habibullah, kekasih ulôn. Nah, kheun Allah Subhanahu wa Taala. Berarti bukti jih nyan berarti cit kana berarti. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Cit kana. Nah, nyan.